Цӕгат Ирыстоны 15 мин скъоладзауы архайын райдыдтой «Билет в будущее» проекты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой ахуырадмӕ наукӕйы министрады. Республикӕйы проекты оператортӕ сты Цӕгат Ирыстоны профессионалон цӕттӕдзинады центры кусджытӕ. Скъоладзаутӕ цӕмӕй фидӕны дӕсныйӕдтӕ равзарой, уый тыххӕй сын кусдзӕн 16 фӕзы ахуырадон уагдӕтты бындурыл. Уый фӕрцы сын фадат уыдзӕн сӕхи сӕдӕ алыхуызон дӕсныйады бафӕлварын. Проекты ис ӕртӕ къӕпхӕны: онлайн-диагностикӕ, практикон мадзӕлттӕ ӕмӕ амынддзинӕдтӕ. Онлайн-диагностикӕмӕ хауынц сӕрмагонд хӕслӕвӕрдтӕ. Сӕххӕстгӕнӕн сӕ ис сӕрмагонд порталы. Уыдоны фӕрцы рабӕрӕг кӕнӕн ис, скъоладзау хуыздӕр цӕмӕ арӕхсы, уый. Сӕххӕст кӕнӕн сӕ ис 15-30 минутмӕ. Практикон мадзӕлтты архайджытӕ ӕххӕст кӕнынц специалисттӕ алы бон цы куыстыл хӕст сты, ахӕм хӕслӕвӕрдтӕ. Ӕххуыс сын кӕнынц фӕлтӕрдджын разамонджытӕ. 2002 азы проекты архайынц Уӕрӕсейы 80 регионы. Арӕзт у ахуырады национ проекты фӕлгӕты.